Lurulangso Hacha Kekan Aklam along Chandra Singh Teron Memorial Club ahin so-arlo atum aphan volleyball kapathu kebipon. Labangso volleyball kapathupon lake Ove Kimi Hospital Auto Stand lapen ke Karbi Club atum angbongsi pathuponlo. Labangso kapathu along karlilang Chandra Singh Teron asopo Ratul Teron pen chenglok asomar atum chetongdun anparta me Diphu Municipal Board a Chairman Rak Kro, Greater Diphu Bazar Committee a President Bidya Singh Tisso anparta me Lurulangso along kethe keding atum chetongdunsi bangso Hacha Kekan amen pen volleyball kapathu bipon. Lasonsi ningkan ban jutpo dokdok apor lapen ningkan kimi kedengji dokdok apor ahut bangso along klam along pen cake tame ingthanponsi chetang un-an i-om om tame chebakpon rinti. Nilima Patorpi nangkelo abirta, Voice of the Hills. Lapen final kedun na kurolo, lapen high, lapen lapen la, Rak Kro, Lurulangso mora lagi lagi, Board Chairman lo, Langso talilang, itum along la Chandra Singh Teron Memorial Club, ke lake alang laso a club ke komat meno itum mati chini mati. Lake alangli pu Ratul Teron lake chini aphrang kasa de alangli pu amen a club lo, lake alang Ratul Teron ke hai, alang mas kuman lake tong lo lasi. La Chandra Singh Teron Memorial Club ke alangli sakura amen lo, lake alangli. Alangli ta family yang tong lo. Lapen itum along Bazar Committee along President, alangli tong lapen club along President, apa itu langsung cultural secretary do, tapi apa ini, kalau kita kam busy lo langsung ke, sama siang dulu itu saya tim lah, dulu nanti, langsung along ke kaupa, itu pola President, lapen pulang, pola pu, dari nanti, langsung langsung itu, abang lo, aphrang ke jalan kedan ini sama dulu pen pu RS situ ya, ting alang dolo lapen pini kadokave team manager atum para masih tal me churo lang itu tin nong lang. Kalau si akela abang ke ano itum langlo, si an pas anong ik long ke Okas. Okas tu ini. Ove Kimi Hospital Auto Stand. Oh, Ove Kimi Auto, Ove Kimi Hospital Auto Stand. Stand. A team, lapen si Karbi Club team. Alanglitum angbong pen chepate pen, first, second abang dunlo. Langlo nelitum abang ke pini abang, pini abang ke cash money abang pini, te pon ta trophy lapen certificate ke mo Hacha Kekan arni, 14 arni si nelitum ke, kati ladak ta ingsamthuri po. Hacha Kekan amen si nelitum ke kepanong nong mati lasi, first anong enang pidun ke lake Jun Terang amen pensi alangli hem lapen second anong ke pi lake neli hem asor amen pensi pidun. Lasi non abang ke itum aningkanvang tame pini 31st apor ke cake angthan pensi nelitum kebidai lapen ningkan kimi ta cake angthan si ke welcome. Lasi ani pining tame ta chairman lasi thanlo pining tame kopai mi alangli tame dolo, lasi alangli thanpo lasi alangli long club itu president do kuasa masuk itu lagi lagi lawan ko. Lasi